Kona-ba promove indústria lokál, ha'u hanoin ida-ne'e ita hakarak duni, tanba ida-ne'e importante. Ita hakarak ita-nia indústria ne'e krese, ho prosesu balun ne'ebé mak ita la'o tiha ona. Através husi lejizlasaun balun ne'ebé mak ita iha, ita iha polítika nasionál ba dezenvolvimentu indústria, ita iha lei baze ba indústria, ita iha dekretu-lei ba parke industriál, ita iha dekretu-lei ba lisensiamentu setoriál ba atividades indústria, ita mós agora daudaun iha prepara hela dokumentu ida ba planu asaun promosaun ba indústria manufatureira. Ne'e dalan ida para atu define, identifika potensialidade indústria manufatureira ne'ebé mak ita hakarak dezenvolve iha ita-nia rain. Tanba ita haree iha fábrika barak, ita iha fábrika barak ne'ebé mak durante ida-ne'e mós la'o hela, iha fábrika bebidas, diversifika iha produtu balun ona, la'ós de'it serveja, maibé mós iha bee minerál, iha jus, maske ho eskala ne'ebé maka para atu bele preenxe, atu halo substituisaun ba produtus balun ne'ebé maka iha. Ezemplu ida, uluk ita importa barak lilin. Maibé, ohin loron ita dehan katak lilin ne'ebé mak prodús iha ita-nia rain ne'e, ne'e kobre hotu ona ita demanda be kona-ba lilin iha nivel nasionál. Ne'e fábrika ne'e iha Timor-Leste. Uluk mós ami hanoin katak lilin ne'e ita importa hela. Mas afinál, lilin ne'e ita prodús, ami haree rasik ninia fábrika ne'e. Ne'ebé ita orgullu ba ida-ne'e, inklui mós fábrika ida ba halo be pipeline. Ne'e ita prodús iha Timor-Leste. No mós fábrika sira seluk ne'ebé maka ba atu substitui mós produtu balun be. Fábrika ba prosesamentu ai-han, maske ho eskala ki'ik, maibé ita hakarak promove indústria lokál ita-nia maka ida-ne'e. Agora, oinsá mak ita atu promove katak ita bele, ita-nia produtu sira-ne'e sai merkadu ba iha ita-nia uma laran. Ne'ebé ita la'o dehan ha'u-nia, hadomi ha'u-nia produtu, hadomi ha'u-nia Timor. Tanba ita kemudian abitua para atu konsumu produtu husi rai-liur. Tanba atitude konsumidór ne'e gosta iha opsaun-opsaun barak para atu haree produtu ida ne'ebé mak ita hakarak konsumu. Ne'ebé ida-ne'e mak sai hanesan problema boot ida para oinsá mak ita-nia indústria bele autosufisiente iha ita-nia rai rasik.